Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di a dif 43 CARICOM edeman miti makandra sa de na ini Sranan, dan a de kon broiti taki wan 10 kilometer road race, wan lon sobun e waka na ala den sortu miti makandra disi. A dif Sranan sa de a tapu 2 yuli di e kon de. Te a race disi sa hori, CARICOM ambassador Shermaine Haakmat Koning-Verander e piki kondre taki wan stand o de nanga info di sa abi fu du nanga CARICOM, gosonta fersi nanga tambun fu skin. Owktu yu sa abi a okasi fu go marki yu brudu nanga yu sukru. Nanga ala opo opo nanga bigi fesa, dan a bigi Oil and Gas Exhibition Summit bigin na Sranan. A orga fu a sani disi de na ini anu fu Staatsolie, wi mama oliebedrijf. A sa de so tak' bun furu businessman nanga bedrijf fu dorosei kondre sa man miti nanga Sranan businessman dya, luku san de fu tai nanga makandra, nanga luku owktu san Sranan abi fu gi te den taki tori fu pusu moni go na ini business. A Oil and Gas Summit disi sa hori fu 28 go miti 30 yuni. Bun furu syusyusyu takitaki ben de taki wan storm bo wai abra Sranan. Masra Rajkumar Nanda, di na edeman fu a meteodienst, den man di e luku weer, taki un no abi fu bruya, bruya no abi fu de na ini Sranan, bika a storm disi no o wai kon abra wi kondre, ma a o tan a tapu se. Den dif Maritieme Autoriteit Suriname, MAS sobun, piki den fisiman taki efu a kan no go na tapu se, èn efu yu go na tapu se, hori a yu ede taki a storm kan teki yu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.